Bloody cheek, Trefor. Be sy'n fira? Oi, sefyll yma ddigon diniwedd. A dyma'r blismar o 2 degwydd yn stopio wrth ymylu. Be oedden nhw isio? Deud a fi am symud yn ymlaen. Pam? Oedden nhw'n meddwl mod i ar y gêm, Trefor. O gêm? Oedden nhw'n meddwl na prostitutes o'n i, ac yn gwysiad am gwsmeriaid. O chwarae teg, Trefor. Dwi'n edrach a dda hwran i chdi yn dod. Dwi'n gwybod. Be ti'n fel ti'n ma'n gwybod? Dwi rioed i gweld hwran. Ddim i mi wybod beth bynnag. Pa mor desperate sa rhaid i rywun fod i dod meddwl am dal i fir am sex? Fel arall rown dylia hi fod. Sut? Fira'n talu rhywun arall gael sex efo hi, de? Ei, ydi Fira'n talu chdi am sex, tre? Nac di. O, ti rioed yn roed i ni am ddim. Pidiwch a bod yn gas. Mae Fira'n ei ddynas iawn. Di, ella. Ond mae o'n driwydd o tref. Dim ond pe mae'n rechan. A fiach! Mae wbath yn bod ar ei stumog i bechod. Mae chalon i'r lle iawn. Ei, ti roed i talu am sex, tre? Na, di siŵr. Ti roed i cael sex oedd o Trefor? Do tad. Low. Ti di talu rhywun am sex, Dolix? Na, ddo. Dim technically. Do tad? Yn rhyw? Na, ddo. Talu am massage. Ond oedd y sex am ddim, di. Oedd yna sy'n ei massage yn ffansio fi. Enwi, dim fydd yn talu. O, ti'n di ddeitha fi am hyn? Stack dw stepfather fi. Oedd yn titri ddau massage. Cool. Braf gael stepfather mor open-minded. Ei, fi ath cyntaf, dwi'n ffansio mynd i'r chefni ar ôl iddo fo fod yna. O'n i'n licio mynd am dripio ysgol Sul i Rhyw ys talwm. Nes i ennill coco nuts na unwaith. Anyway, sydd athi'n yr massage pal yma'n Rhyw ta? Shit. Oedd hi'n hen ac yn hyll. Mae'n toed o li? At least 35. Mae'n toed o gostio da? 50 quid. Oedd gael sex efo chucky chicken. Sy'n ti'n gwybod? O'na stori arall. Os na un o'n chi isio coco nuts? Na. Pam? Neu dal gini. Dwi'm yn gwybod be' i neud efo fo. Swn i byth yn medru gael sex efo rhywun. Falch iawn o glywad, Elen. Fi'n cytuno. Mae Rhyw i fod yn weithred hyfryd rhwng doi mewn cariad. Smw ti'n cytuno, Trefor? Do. Peidiwch o bod mor hen ffasiwn. Bath i fwynhau di sex, moch efo pwy. O ia, sa'ch ddim yn medru mwynhau efo dyn hyll na, sat? Byswn tad. Mond i fi gael cata. Smw ti wedi cael Rhyw dy dyn hyll, wyt ti, Lisa? Na, do siŵr. Dim eto. Be ti'n neud hyn o, Trefor? Gweithio, pam? Smw Trefor yn hyll? Na, di, dwi'n gwybod. So na i chdi dalu gael sex o fi, de, Trefor? Bydde ddim rhaid i ti dalu cael Rhyw dy fi, Trefor. Diolch, Leon. So ni nôl i top, Tref. Ddim dead yn glan yno. Newydd wrthwng y gynnod dyna, dwi. Ie, isio fresh meat, ni. Dyna neb fanna. Blawn Jim James. A thoi rwlan diwedd. Diolch byth. Ti'n abo Jim James, Trefor? Do, na bod o'r iawn. Sut? Mae o'n cael reid am ddim gyn taxi. Ei, Pam? Achos bod fi ofno. mae pawb i ofno. Na'r boi'n psychopath. Da chi di goli wig newydd o ta? Mae o'n ridiculous. Ie, sy'n nhw'n deri cymryd piss allan o fo, de. No way. Diolch yn gall. Mae nhw'n deud bod o'n cael sex efo'i chwaer fyd. Mae hynny'n disgusting. Sa'ch chi'n dweud hynna, sa'ch chi'n ei gweld ti. Stynnar. Iawn, Jim. Iawn, Trevor. Iawn, Jim.
Da ni yma, Fira. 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 Faint sarw i chdi, Trefor? Dim siwr. Trefor a fi'n ffrindiau dydan, Trefor. Na. Chwarae teg, na. Cofio fi at Shelley dy chwaer, de, Trefor. Gofyn i! Ti di bod efo Jim James, Shelley? Do, dim ond un waith pan o'n i'n really pissed. Diolch yn gall, Shelley. Dwi'n gwybod, mae di bod efo mam hefyd. Pa bryd? Dwi'n yn cofio iawn, ond oedd o definitely ar ôl efo gael y hips newydd. Dwi'n dal i chwerthu efo fi'n hyn weithio. Pam? Nath larwm fi ganu yn bora o'n i efo fo. Pan nes i ddeffro i doi off, oedd y radio yn edrych oedd hedgehog. Pam? Dan oedd Jim di parcio i wig. Ni di sydd Mae Shelley ni'n boblogaidd iawn. Deitha, ydy hi'n chwarae netball a rownders? Na. Dim ond pŵl a darts. Cynnar braidd i chdi fod yn mynd adra. Do dim yn mynydd dy fi. Fi'n cysau Bryn. Pam? Wel, fi'n ffrindiau dad a Lisa. Falle taw Elin yw i ffrind gorau hi, ond fi'n ffrindiau mowr dy hi. Oed, dwi'n gwybod. Mae Bryn di trio copan off dy fi heno. Beth i di stwrth efo? Wel, warthodus i fe, wrth gwrs. Nes ti'r peth iawn. Na ni. Ti'n moyn dy mewn o'n cwpaned o de, Trefor? Ia, oce. Dim ond fi sy'n gytre heno. Fi ar ben yn hun, Trefor. Ti ofn ar ben dy hun? Wel, lle di aros yn osom sy'n gwybod? Lygon ni na. O! Iawn. Iawn. Byddai yna wan. Sori, Lian. Fira oedd yna. Fedra i'n gwrtho'r gwaith? Ie, fi'n deall yn iawn. Dwi newydd gael sesiwn yn gwylio o Jim James na. Ag ar grisiag yn gigin. Barodd am 2 awr. Pob man, pob siap. Dwi wedi cael cystal hwyl ers dalwm. Gobeithio ti'n mynd jealous, Trefor. Na. Oedd beth cyn ar y ddynion moel fel arfer de. O, mi nes i exception efo Jim. Oedd a dyn o'i go. O'n i di clywed bod o ddim yn gall. O, be nes i le? Un ar oed ydw i de. Mi sgynnis i gysgu do. A beth effris i? Bwff! Oedd di mynd. Heb ddeud y ta. No, agos. Ond dryngdda chdi a fi de. Oedd i gadael 50 quid wrth droed gwely. No, we. O, di disgyn o'i bocad oedden nhw, mae'n siŵr, sti. Ond o, oedden nhw di plygu na, dde. Lucas. Nice one, Fira. Ti wedi celebratio fo fi, Trefor.
Rhyw bryd eto, lla.